Hais ob peb los rau niag Xwm Dev na, ok. Hais ob peb los rau Xwm Dev na, ok. Kuv yuav hais zoo zoo rau Xwm Dev tus poj niam tag tso mas kuv mam hais rau Xwm na, ok. Hnub no hmo no kuv daim live no tsis yog daim kawg os, tiam sis kuv yuav los hais rau nkawd meej rau ces kuv mam los tso ib co lus ces peb mloog cov lus no tas xaus ces kuv tsis hais, kuv tsis hais lawm tab sis xaus, tiam sis kuv tseem hais os. Ok, kuv hais li no na. Niam Xwm os, koj nco ntsoov rau koj lub hlwb na, kaj ntug tag kis mus na, tam sim no mas tseem tsaus ntuj tim nej tej zaum 6 moos kaj ntug lawm na. Pom kev tim koj ces av txij rau rau siab xaws ces khaub ncaws laus rau koj tus txiv Xwm na, ok. Av txij npaj ces khaub ncaws laus rau koj tus txiv Xwm na, ok. Kaj ntug pom kev tim koj ces xaws ces khaub ncaws laus rau koj tus txiv os, ok. Tus Xwm dag na koj na, ok. Kuv hais kiag rau koj lub qhov ntsej na, niag Kiab, kuv hnov tias koj lub npe hu ua Kiab, ces kuv hais rau koj niam Xwm na, yog koj txawj xav na, ua cas koj ho, yog koj txawj xav na thiab tsis tag li ntawd na, ua cas koj tsis xav tias koj twb yog poj nrauj ib zaug lawm na? Es tam sim no koj los yuav Xwm es cas koj tsis cheem Xwm mus rau qhov zoo, ces koj tseem raug los ua poj ntsuam thiab os. Poj nrauj zaum ib tag ces ua poj ntsuam zaum ob seb koj yuav mus rau tus dev twg khaws koj na, ok. Yog neb ib niag niam txiv thov khawv ntawm neb na niag niam Xwm, es yog koj qheb koj tus YouTube na, Xwm qheb Xwm tus YouTube los es tsis txaus neb laig tsis txaus neb noj na, es neb thiaj li los muab tus ub tus no cem hais lus saib tsis taus luag tej na. Koj twb nim txawj txawj xav, koj twb nim hais cuag li koj ntse ntse na, es ua cas koj tseem los tawm mus pab koj tus txiv cai tus txiv tua neeg ntawm koj thiab? Koj ua YouTube tsis txaus noj ces kuj mus ua liaj ua teb, kuj mus ua liaj ua teb ntxiv. Muaj dab tsi los kuj los mus muag ua lag ua luam, es cas koj pheej tseem kam taum koj tus YouTube noj na? Es luag yuav tua koj tus YouTube ces cuag nkaus koj txoj sia yuav tu no na. Seb tam sim no YouTube pab puas tau koj tus txiv neb os. Nco ntsoov rau koj lub hlwb na, niam Xwm na, koj twb ua poj nrauj ib tom los. Zaum no los koj tsis ris siab koj tseem tau ua poj ntsuam ib tom ntxiv thiab na, niam Xwm os. Yog koj txawj xav na, koj txawj xav na, koj tus txiv twb hais lus tsis yog rau kuv lawm ne. Kuv twb los tws Xwm lawm ne, thaum Xwm hais kuv tag ob peb daim live na, ob peb daim YouTube na, kuv twb los hais Xwm tias tij laug Xwm koj tsum na, koj ruam ruam li kuv tsis xav thab, kuv tsis xav ua teeb meem rau koj na. Ces koj tus txiv tub qaug ces koj tus txiv cia li los iab liam li, kuv hais los no xwb kuv tsis xav tham qhov no lawm, tsis cam pes na. Yog koj txawj xav tiag tiag na, koj tsis xav ua poj ntsuam na, koj twb ua poj nrauj ib tom lawm koj tseem los ua poj ntsuam thiab no na. Yog koj txawj xav mas koj twb tawm los mas ntshe koj twb tsis hais txog Xwm, koj cia li tawm los thov txim kuv lawm xwb na. Tawm los hais tias me muam, muam Ntuj Tshiab, koj niag dab laug ces niag kuag kab kuag hlau es, niag tsis xav tom ntej tom qab es cia li los iab liam koj na. Kuv yeej hnov kiag lawm hais tias xyoo 2000 no tus Xwm koj tseem nyob hauv nkuaj no lawm, Xwm raug kaw xyoo 2000 lawm, 2000 rau 2001 2002 na Xwm raug kaw nkuaj lawm. Ces koj yuav tsum tawm los mas koj tsum tias me muam, me muam Ntuj Tshiab thov txim os, koj nyab los thov txim os. Es ua cas koj niag nus ne tsis txim txiaj li, tsis mloog lus li, kuag kab kuag hlau li, lam tau lam los muab koj iab liam, lam tau lam cem los saib tsis taus koj, nws cia li tsis nco qab hais tias koj twb yog wb tus me muam Hmoob Yaj. Nws los muab koj cem li no ces ntiaj teb no ces luag yuav saib tsis taus peb cov Hmoob Yaj li, cas koj niag nus no tsis txim txiaj ces los muab koj cem tag npaum li no, ces los muab koj hais tsis zoo li no li na. Es ces los iab liam koj li os me muam, kuv thov txim, kuv thov koj kuv mam hais koj tus nus thiab. Txawm koj tus nus tsis thov txim koj los kuv ua nyab es kuv thov txim tas koj tus nus es kuv mam hais kom tau koj tus nus txhob los hais koj ib zaug ntxiv li. Me muam, thov koj tsuas hais txog li no xwb na. Ne, tam sim no ne koj tsis los hais no koj tseem los pab koj tus txiv cai thiab, koj tseem pab Xwm cai thiab, koj tseem hais tias Xwm hais cov lus no xwb mas yeej tsis mob kuv, yeej tsis mob npaum li cas. Es ua cas kuv niam hais tias Xwm tua ntses lauj, koj tseem tab tom yam li lub cub tawg na. Thiab tiag tiag mas kuv hais koj, koj tsis hlub koj tus txiv thiab. Luag teb luag chaw mas luag tsis paub mas luag hais tias koj los tiv thaiv koj tus txiv na. Tiam sis kuv ntse hos, kuv paub hais tias koj los hais cov lus li no kom Xwm haj yam nkag qhov ntxa xwb os. Tau kuv hais rau koj tias kaj ntug tim nej ces av tsij xaws khaub ncaws laus rau Xwm no na. Av tsij xaws khaub ncaws laus rau Xwm os. Cov tsis paub mas lawv tias koj los tiv thaiv Xwm na, Puas tab kuv hais ib daim laij kuv tsis paub mas kuv tsis nco qab xav tau na, ces kuv tseem hais tias koj los mus pab Xwm no na. Tab sis tam sim no kuv mus mloog koj cov lus khav khav lawm na, koj tsis hlub Xwm kiag li os. Xwm pab koj tu siab tau, koj yuav niag poj nrauj ces lub siab yeej phem os. Tam sim no ces koj niag poj nrauj ntawd ces yuav tau ua poj ntsuam lauj, koj niag niam yau ntawd na. Koj tsis hlub Xwm tiag tiag thiab koj tsis ntse na. Kuv hais rau koj na niam Xwm yau na, koj tsis ntse na. Kuv mloog koj cov lus na, koj muab Xwm txhub rau lub qhov ploj qhov tuag, koj xav mus yuav dua txiv yau na, cov niag neeg noj kam li koj na. Koj twb tsis hlub Xwm li na. Tos kuv tias koj siab phem koj tsis hlub Xwm na. Koj tawm los mas koj tsum hais li kuv hais ntawd xwb os. Koj tias muam Ntuj Tshiab, thov txim os, ua cas koj niag nus Xwm ne tsis txawj xav li os. Niag kuag kab kuag hlau es tsis xav tag cia li muab koj ua muam muab koj rhuav tshem, koj lub koob lub npe hais lus saib tsis taus koj, ntshe lub teb lub chaw yuav saib tsis taus peb tsev neeg Hmoob Yaj li os me muam. Es kuv yog koj, kuv thov koj thov txim koj na. Es koj tus nus txawm tsis thov txim los kuv mam hais kom koj tus nus txhob hais koj lawm es kuv thov txim theej koj tus nus thib es koj ua muam koj txhob tu siab me muam, thov txim tiag tiag koj txhob tu siab na. Yog kuv paub tias nws yuav los cem koj no mas kuv tsis pub li na me muam. Es thov koj lauj muam Ntuj Tshiab lauj, thov koj lawm es koj txhob los hais ntxiv lawm na. Es kuv yuav li taug kev mas kev khaum nrog Xwm na, vim koj lub siab yeej phem li ko ne, koj yeej tsis hlub Xwm os. Nej cov ib ncig thiab nej cov pog hleb YouTube thiab cov ntxa YouTube na nej na, nej mloog mas, thiab thaum kuv nyuam qhuav hnov mas kuv xav tias koj mus xav tias Xwm niag niam yau na, niag niam yau niag niam pog kiab na na, kuv xav tias ntshe nws hlub hlub Xwm thiab nws tuaj Xwm tog no. Tiam sis kuv mus kiv nws cov lus coj los mloog ob peb zaug na, kuv ntse ho. Mloog ob peb zaug no kuv pab Xwm tu siab lawm. Kuv tias ua cas Xwm niag niam yau no muab Xwm thawb mus rau lub qhov ploj qhov tuag, thawb Xwm mus rau nkuaj toog nkuaj hlau os, thawb Xwm mus rau nyob tom tsev laj cuj os, thawb Xwm mus rau kev ploj kev tuag yeej tsis hlub Xwm li na. Mas kuv hais rau koj hais tias kuv pab Xwm tu siab na, siab phem li Xwm na, siab phem li Xwm es thiaj zoo li Xwm ko los mas. Yog koj hlub Xwm tiag tiag na, thaum xub thawj kuv nyuam qhuav hnov mas kuv xav tias koj pab Xwm os, tiam sis kuv mus kiv lawm, kuv mus kiv Xwm niag niam yau, niag niam poj nrauj lawm, niag pog kiab no lawm. Kuv mus kiv nws cov niag video nws los hais tias nws los tiv thaiv Xwm no na, es kuv muab kiv mus kiv los na, kuv mam xav kiag na, niag niam yau niag pog kiab no thab hlub Xwm li os. Nws muab Xwm coj los thawb rau kev ploj kev tuag xwb hos. Yog nws hlub Xwm mas nws yuav tsum los thov txim kuv thiab. Ces twb tag lawm na. Tam sim no na, nej hais ne, 10 leej txawm tsis ntseeg kuv los yeej muaj ib leeg ntseeg kuv na, rau qhov kuv hais lus tseeb ne, yeej muaj tiag ne. 10 leej txawm yuav pab nkawd los yeej muaj ib leeg ntshai nkawd rwg rwg lawm na. Tam sim no ces Xwm ces ua neej tuav plig rawv xwb hos. Niam Xwm ces hais ncaj na, kaj ntug tag kis mus av tsij xaws khaub ncaws laus rau Xwm na. Ho xaws tau cev khaub ncaws no rau Xwm es Xwm muaj moo es Xwm ho tsis mus nrog ntses lauj nyob los, Xwm mus nyob nkuaj toog nkuaj hlau lawm los thiaj tau npaj cev khaub ncaws laus no fab seeb rau Xwm thaum Xwm mus nyob nkuaj os. Koj yeej tsis hlub Xwm kiag li hos, niag niam pog kiab niag niam yau. Koj saib koj twb ua poj nrauj ib zaug los koj tsis thim xav ne, zaum no koj tseem tau ua poj ntsuam thiab lauj. Thiab ib pliag lawv muab Xwm coj mus kaw na, lub txim tua neeg sim loj lauj. Nej qhuas tias nej hem ub hem no tias nej nim sau ntawv qhab miab hais tias kom lawv nplawg hlua khi nkaus kuv no. Nplawg hlua khi nkaus nej niag qau nej niag piv. Peb nyob teb chaws Amelikas no, kuv nyob kuv teb chaws Amelikas na. Kuv paub txog tej no na. Es hnub no Xwm lub niag qe tawm na, siab phem ne. Ces ib pliag lawv muab Xwm coj mus kaw kiag na Xwm na. Ces koj niag niam ntiav no na, koj niag pog kiab no na, twb noj noj kam nws tawb nws quav ua poj nrauj thiab os. Ces ib pliag ces nws mus ua poj nrauj thiab, nws tsis yuav koj thiab Xwm. Kuv hais no koj na, niag kiab, koj niag niam yau koj yeej siab phem tsis hlub koj na. Yog nws hlub koj mas nws tsis los hais li ntawd rau kuv ib zaug lauj. Nws twb paub tias peb cov no na, kuv tus no kuv nyob teb chaws Amelikas na. Thiab los txob kuv los txob thuam kuv saib tsis taus kuv na. Mas nws tsum los thov los vaij kuv xuaim xuaim xwb os, los thov kuv zoo zoo ces kuv twb tso neb tseg ces tas ces. Es tseem los mus tsis hlub Xwm li tseem muab Xwm tawm tsam thiab. Kuv tsuas hais li no rau koj xwb na pog kiab lawm, niam Xwm yau lawm. Kaj ntug tag kis lawm, tam sim no twb yog 6 moo sawv ntxov tim nej lawm, tsij xaws khaub ncaws laus npaj rau koj tus txiv xwm na. Kuv hais li no rau neb xwb os, ua neeg nyob na. Thiab kuv hais li no na Xwm lawm, koj yog phuj laib xum tais lawm Xwm lawm. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, nej sim xav mas, nej twb hnov hnov nej neeg dab neeg thiab nej twb pom kiag nej lub qhov muag ne. Cov niag tub sab mas lub ncauj yeej ncab na. Tub sab mas ncauj ncab thiab, cov niag phuj laib xum tais na, cov neeg phem mas nws xum tuag, nws tsis xum tuag hnub no, nws xum tuag lwm hnub, xum tuag tag kis no. Ces Xwm thiaj nim ua txuj los muab tej xyab tej ntawv no na, hais tias Xwm nim yuav hlawv rau kuv, nim coj mus hlawv es kom npam kuv, kom Ntses Lauj tuaj los cab kuv no. Nej cov Hmoob Nplog na koj na, Xwm nej na, nej cov niag dab Hmoob Nplog koj tuaj tsis tau peb teb chaws Amelikas no na. Tam sim no na, ntau xyoo dhau los nej tuaj tsis tau na, txom txom nyem pluag pluag li nej, twb tsis muaj nyiaj yuav pib dav hlau tuaj rau peb teb chaws Amelikas no na. Thiab peb txoj cai teb chaws Amelikas no tsis zoo li nej txoj cai kas mas niv teb chaws Nplog lawm na. Tsij hlawv xwb. Koj hlawv los koj Xwm neb hlawv no neb rov qab tuag xwb, vim Xwm yeej tau ua muaj tiag ne. Tam sim no Xwm noog Xwm lub siab na, tam sim no ces Xwm lub siab ces yeej dhia pig pig poog poog hais tias Xwm lam ua txuj los tib tug kuag kab kuag los hais ntawd na. Tiam sis hauv Xwm lub siab, hauv Xwm, tus Xwm koj lub siab yeej xav hais tias zaum no ces kuv thab tau, kuv thab tau maum ntuj tshiab lawm ces kuv yuav ua neej tuav plig xwb no na. Ces Xwm lam ua lub niag ntsej muag nyob koj luag ntxhi tab sis Xwm tseem tshau tshaj tus tuag lawm na. Xwm yeej paub zoo hauv Xwm lub siab na, Xwm na, koj na, koj paub zoo hauv koj lub siab hais tias koj yeej tau txais Hmoob Mes Kas li nyiaj lawm tiag tiag na. Koj tau txais Hmoob Mes Kas li nyiaj, Hmoob Mes Kas ntiav koj ua hauj lwm, tiam sis koj muab pob ntau, koj muab qhov ntau qee rau koj, koj mus tsuas muab qhov tsawg rau lawv ua hauj lwm. Vim teb chaws tim ko na txom txom nyem na. Teb chaws tim ko txom txom nyem ces 100 dollar no na, tsuas yog kuv paub tias 100 dollar no pauv tau 3500 nyiaj Thaib na, ok. Tiam sis thaum uas koj tua Ntses Lauj ces tej zaum 100 dollar no tej zaum pauv tau yog 4000 thiab los yog 3600 tej ntawd thiab na. Ces koj tsuas muab 100 200 xwb na, ces dua li cov na, seem tod yog koj twb tau pob ntau na Xwm. Es koj yuav tsum nco ntsoov mas, thiab koj yuav tsum tsis txhob dag koj tus kheej mas Xwm. Koj tus niam yau, tus niam pog kiab, tus niam pog nrauj ko lawv yeej paub zoo zoo, neb ob tug ko yeej sib koom ua na. Es koj tau noj cov nyiaj no na, es koj ua hauj lwm rau Ntses na, koj txhob dag li ko na Xwm. Peb yog txiv neej yawg tiag tiag na, koj yog txiv neej yawg tiag tiag na, es koj twb tau txais luag tej nyiaj tej txiaj koj ua teeb meem rau Ntses Lauj na, koj tua Ntses Lauj pov tseg na, koj ntiav lawv tua Ntses Lauj pov tseg thiab koj nqes tes thiab na, koj yog tus npuas kas na. Hmoob Mes Kas yog tus xa nyiaj los rau koj tab sis koj yog tus npuas kas na. Tsij mus hlawv xyab hlawv ntawv na mog. Tsij hlawv, hlawv li kuv hais rau koj thiab hais tas los hais dua. Tsij hlawv tias xyoo 2000 no na, es koj los tuaj tim Thaib teb na, es koj mam nim ntsia ntsoov thiab lawv nim tham tias lawv tuaj tsoob kuv no na. Yog hais tias kom koj yeej pom ntsoov thiab muaj li koj hais ces kom koj zoo na. Ho yog koj iab koj lam liam kuv xwb no ces kuv hais rau koj, kuv yuav tsis foom koj li cas tab sis mas koj ntxim hlub heev li hos. Xwm, koj ntxim hlub tiag tiag li na. Qhov na koj tus poj niam, tus poj niam pog kiab ko twb tsis hlub koj thiab na, tseem thawb koj mus rau qhov ploj qhov tuag, koj tsis tu siab koj tseem tuaj ua heev heev rau kuv na. Tam sim no kuv tsis nij kom neb los thov txim kuv, rau qhov teeb meem twb los txog txij no lawm ces kuv yeej yuav los hais qhov tseeb tawm mus li os. Txawm yog cuaj tug 10 tus na, lawv txawm tsis ntseeg kuv los yeej muaj ib tug, koj yeej muaj, koj muaj kam phum phas rau hauv thiab koj yeej tau txais lawv nyiaj tiag tiag li na Xwm. Tiag tiag li lauj Xwm lauj. Koj txais Hmoob Mes Kas li nyiaj koj ua hauj lwm rau Ntses Lauj lauj, Ntses Lauj lauj Xwm lauj. Es hnub no koj txoj kev npam kev khaum los txog lawm na, es koj cia li rov qab los lees koj li ko na Xwm. Kuv twb hais tias koj ruam ruam, hais lus ruam ruam, hais lus tom ntej tom qab li koj na, hais lus xaiv xaiv lus. Tawm hauv YouTube mas twb tsis tawm zoo li peb hais lus tau co peb tus kheej li no thiab peb hais lus no no xwb na. Xwm, es kuv hais li no rau koj xwb na, Tag kis mas kuv mam los cem neb tau, qhov no mas kuv hais zoo zoo xwb. Es kuv yuav tso tij laug Ray cov lus thiab kuv yuav tso tij laug Aib Moob Pha La Vej na, ok. Ces kuv tsuas tham li no rau koj xwb na, Xwm na. Kuv hais no rau koj, tam sim no koj ntxim hlub heev li hos Xwm hos. Yog koj yog tus tib neeg koj txawj xav na, hnub ib kuv twb los cheem koj tias kuv daim laij no yog daim kawg koj txhob los hais kuv na. Ces koj hnov kiag koj lub pob ntseg no tshab sab tod tias nws tias nws tsis hais kuv ces kuv rau siab ntso muab nws hais na, kuv rau siab ntso los rhuav na. Tiam sis koj tsis paub tias kuv yog Hmoob Mes Kas na. Kuv yog Hmoob Mes Kas, kuv muaj nyiaj thiab kuv tsis yog cov Hmoob Mes Kas pluag pluag os. Xwm os, kuv qhia rau koj na, kuv tsis yog cov Hmoob Mes Kas pluag pluag os. Kuv tej rooj ntaub rooj ntawv, kuv tej vaj tej tsev muaj yim cuaj yim kaum chav loj li loj li no na. Kuv muaj ev kawj av, kuv muaj zoo vaj zoo tsev, kuv muaj zoo tsheb caij, kuv muaj nyiaj, kuv khaws tau nyiaj ntau na. Kuv tsis yog cov Hmoob Mes Kas pluag pluag li kab pim toj ntxas nawb mog. Kuv qhia no rau koj, yeej muaj ib co Hmoob Mes Kas qab qab choj thiab, muaj ib co Hmoob Mes Kas mas xauj tsev nyob thiab xwb tab sis txom txom nyem thiab. Tab sis kuv tsis yog tus ntawd na.